Oh, saya nah, namanya. Bin cang, seorang jero Pak Yudi. Mara sing maan sesari jang manas. Tongos desa sebelah diundur ya, mau karya tahun 2020. Pas di Desa Delod di sing ada mayadnya. Jos. Karena sing ada dana, karena sing ada menggawe nih lumbung cara semeton pande. Yes. Yén semeton pande, ada dadi sarjana, ada dadi Sarjana. Oke, oke, ayo, ayo, ayo. Yén semeton pande tugas tuh, liu ngelah pipis. Ada dadi sarjana, ada dadi guru, liu ngelah modal, ngidang pengabdian betul, saweni cang. Wes. Ini tuh, oh. Pak Jero Yudi harus berbangga hati. Berbangga hati. Jani titiang bapa nunas alit-alit nggih. Sing dadi putus sekolah. Oh, niki terutama sing masuk. Jani nak mula sing taén masuk, karena jani masuk ke online, kita jawaban. Jawab. Jangan nengil. Asli itu. Hah? Dugas konén corona sing taén masuk, berangkat di rumah cang paling nu. Jani memaling apa ngidih? Sing ada. Sing ada atau pokati. Ini provokator. Oh, gitu. Asli ini artinya sing itu. Sing ada. Yén semeton berarti sendana pande sing ada imak gaé maling. Sing ada. Jani bapa ngidih alit-alit makejang éling nggih. Selagan masuk bila perlu S3, bila perlu doktor, yén liu ngelapis kayangné bin makarya mabicara kayangné. 2030 yén ngidang tiap 10 tahun pang mayadnya makarya. Semakin iraga mayadnya, semakin suéca. 30 tahun pas joh. Ada gitu. Bila perlu 2 bulan sekali mayadnya. Apa mawinan kéto? Ada gitu. Pang pepesan tuh pengen ngayah. Yang benar satu. Artinya lagu prinsip tuh. Oh. Memanusiakan manusia. Oh, jadi kita karena Tri anitya so amula ini salah sukani uang. Yén ida suéca, yén raga bakti ring sesuunan, ida suéca banyak. Kéto, Pak Jero Yudi, niki kan jero mangku. Pang sing, sing gitu. Pang sing sué ida sang maraga sendiri. Aduh. Ida sang maraga sendiri, sugra sané bakti ring titiang, Ratu. Duaning pamikir jaga édan yaya numpuk karya. Oh. Sampun mamargi antar labda karya muka jani. Mugi riwastu ida dané titiang iriki. Ya. Pande niki sareng sami semeton titiang pamekas nami tanugra nalingsir. Ya. Inggih mangda sida labda karya, sida sidaning don minakadi karyané niki pakasami prasida puniki masemeton saling asah asih asuh salunglung sawayan tako élingang kawitan duwé. Tepuk tangan. Inggih, pesan apa mungkin? Semuanya mau suwun ngayah iraga ngejak nama mungkin jelék nama sing dadi tetungkas. Cara nyepeng iya ke sing dadi. Dadi musuh mau pada ring ati tomanya tanah madoh kerewangan. Sodeng, sodeng. Sodeng. Sodeng ini kat oyongan tiang Jero Yudi bisa kepedang di topengnya nak lingsir ke dalam. Ada yang dalam sodeng. Ayang ni ben sodeng buntu sod. Sod, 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 sod. Sod, sod, sod. Dalam sini kayu.